Mapamale tete kadadian te, pemirsa. Ini kepala kerbau bersama bagian hati akan diperuntukkan ke beberapa tongkonan yang sudah disepakati oleh anak cucu almarhum. Ada sistem baru. Jadi, dijadikan lumpur itu tanah. Sebagian juga nanti itu kan dari teman-teman di Balikpapan itu, ada urusan baru di sana. Jadi itu bikin sistem mungkin juga sesuai smelter. Jadi mungkin sebagian kerja sama dengan Pak itu dia akan Tama perangi sola nasang saba' den te pangulu salu la dipamale. Taperangi. Iate nadullo tekke minde, belanna naonganniki' pantan. Iate nadullo tekke lalu rekke pantan tongkonanna Puang Bundu Matua. Saba' pesua mai ta waleangan. Iate nadullo tekke minde, lalu tama pasang lan papalumbangan, lan turunan. Iate nadullo tekke minde, la male sau tongkonan Buasan lo Tampo Simbuang. Iate tongkonan Kole lan Kalembang. To Kole. Iya, iya. Iate nadullo tekke minde lalu langngan tongkonanna Sesa-sesa do Limbong. Iate nadullo tekke minde, lalu tama tongkonan Tanete lan Kalembang. Tongkonanna Pilang. Iate nadullo tekke minde, lalu tama tongkonan lan Taba, pelendong piurangna anak to mate sola nasang. Iate la lu tama tongkonan Langkepe, pelendong piurangna anak to mate sola nasangi. Iate la lu tama tongkonan Marintang lan Tappo Simbuang. Banuanna Seseng. Iate atena te anak dulo tekken inde, la lu langngan tongkonanna Tenten inde dao Pentalluan. Rante Pentalluan. Pelendong piurangna tongkonanna te to mate. Kenapa gambarnya hitam putih? Disengaja, bosku, karena ini darah di dalam, jadi kita kena pelanggaran kalau kelihatan darahnya. Ini saja. Iate tongkonan. Was-was ini. La lu lako tongkonan Polangi io Mabasa, pelendong piurangna Pandi sola adinna. Iate la lu rekke tongkonan Tindak dao Makale Utara, pelendong piurangna Lia sola adinna. Iate la lu langngan tongkonan Malasa do Ariang, pelendong piurangna Ipan sola adinna. Iate la lu rekke tongkonan Baine dao Tonglo, peurangna Lia, Clara sola adinna. Tongkonan iate atena inde anak dulo tekken, la lu tama tongkonan Buntu lan Liatung, pelendongna Tato. Iate anak dulo tekken, la lu langngan tongkonanna Sundallak do Buisun, do Tondok, pelendong piurangna anak to mate sola nasang. Iate misa inde Lai Meles boko. Inde ratu na di Lai Tollo. Iya, tu sok tu apa lah, tekande. Ya, manasui. Iya, oh. Lako iate ulu tedong lalu. La tasalu-salu lantu la disalunna, na iatu tandukna la dibapa tasembai masiang, ke la ma'peleki. Ah, urusanna ia to. Iya, tabe' lako kita sola nasang. Tarangi monina, mangkamo dipamale te ulu tedong. Susi kabiasan, iate kami to mangura, iate adingku, anakku, tantu melo iate mai, susi mai. Denmo kupokada sangmai. Kukua iate kita Toraya, semua ini penuh simbol. Kita ini budaya tutur, bukan budaya tulis. Jadi kepala kerbau ini adalah simbol, adalah meterai, adalah lambang buat kita punya tongkonan, di mana kita punya leluhur, para orang tua, para nenek kita itu lahir. Jadi orang tua kita, nenek kita terdahulu tidak muncul tiba-tiba, tapi ada tongkonan, ada rumah, ada kampung di mana dia dilahirkan, dibesarkan, dan mencari kehidupan sehingga dia beranak cucu dan bisa berbuat seperti ini. Iatu la kupokada, tabe' lako kita, den te lan mai tongkonan Marintang nina. Iate Marintang, tongkonan Marintang berada di Lembang Simbuang, Kecamatan Mengkendek. Kebetulan iatu banua lan bendanmo, ya, kebetulan baru 1 bulan lalu berdiri, na sipa'kadana tomatuangku nina. Dan Wandi, kumua iate tomatuanta ambe'ta mate do. Bu'tu duka lan mai tongkonan Marintang, iatu lan tongkonan Marintang, umbendanni tonnani iatu Puang Lullung sola Puang Datu Magonda, Puang Lullung dao mai Tangti, sola Puang Datu Magonda, nanii bu'tu te tomatuanta, ambe'ta do, iamotu Sekseng dari Marintang, kawin sola anakna Sundallak Ma'penduan, Ma'penduan do Bulumbai di sana Indo' Bintoen. Pokoknya kita ke sana. Ya. Lahir lima anak, dadian lima tau, iamotu Buttu, Datu Ara, Tangngarara, Bida, na Limbuak. Jadi kutolepa Buttu, Datu Ara, Tangngarara, Bida, na Limbuak. Iate Limbuak kawin sola Mangko dari Pengkendek Sangalla. Iatonna kawinmo dia ke Saribang Lea, dadimi tu Turi. Ya, lahirlah Turi. Turi ini, di sinilah orang tua kita muncul. Ya. Jadi, kusanga susito, jadi iate kita sola nasang, tatandai tu bu'tunna te mai tomatuanta, jadi iate mai disanga tanda simbol taeran dipamale punala bang, apabilanna naulang garabuku, naulang kasianggaran, ya, naulang sikamamaliran, lan parapuan na susi te mai tu tapogau'. Jadi kusanga bai susimoto tu iona mai aku khususna te lan mai tongkonan Marintang. Kurre sumanga'. Ada duka pa tu tedong masih ada tatunu yole ya. Singkat. kurampan tu tongkonan dolo saba batu pabang sala. Leko tong bang. Masengari olea to, mabongi ke mabongi. Ke dituni to ke dong ya to, tapa malewe. Eseni sola nasang. Tapi pada kumona, na perlu basa pambai tu tongkonan de olea. Masia dua bongi to tamanen. Tune tamanen bagi yo untuk sising kejadian termasuk tanggal pasar. Pada mo to semangat. Memang komite kita tongkonan to maka di sabu-sabu nina. Nah, sebelum male labana, salu-salu sini supaya kisah ti kami atau mate kumua. Oh iya, boleh to tongkonan ni mutu. Ya ki aku bisa siamo. Tapi itu mau siamo kumbai te anes sanina. Masuk sakit kujelaskan nih. Saba tahan tiumpulukan deh. Iya, ya, kutole pa. Dauki te kita te nalo tedong ya te tanduk malo tongona, susi to kabiasaan ada, ya. Jadi tae' na tapa dialen de te. Yopi tongkonan to dini malembai, na dialai, ya. Ya, biasa iko sitallung allo na mane dipasule, ya, dibantu kasi 5 liter, 10 liter. Na de ibain de te de macerita-cerita sule. Ya, bisa duka masiang. Na dipastannate mi neneta bati tampota, ya, disima ni sikamale ko, kurang sumanga. Ya, susi to kotoranna, jadi tae' na tapa dialen de te ni patorro. Nah, ianna masussa mo te mai tu kalau lu jerekan, malute na koto ke anu den pambata Surabaya. Nah, bisa duka to pambata Surabaya, ya mo tu lan karton. Bisa mo tu masih to. Ya, si misa harga dos, harga dos, nah, den macerita-cerita lu boni, ni salu-salu te miang kota, den pi mane murah. Ini kalau tu ke, ya. Sila tambah dua, ya. Ya, berarti semangat, ya. Ya. Ini susi konsep ini, nah. Sembau lu terong, nah, batu kan kurang kau kiru. Yang sangat kayak pernah sifat cerita. Sifat cerita ki dolo, ta, si salon nung pada kuaki. Saya nama ko yung tulu terong, nah, konde to yung tuka, nah. Tapi pate ate dirina to maka mo dipamale. Nangkai, na saya nale sama ena ta ada maleo mambaya sudah kita mane nake. Di siapa lain nate? Sa lihat ni Argentina makan kanala. Ada mati itu ya, tapi ini. Dia pinami ko. Langan tondok te. Iya. Iya. Tondok te. Ya, te, ini nanti so tato makan kanala. Maka boleh. Inda te ini nanti. Tongkonan baine. Maklara. Iya, na tena morin bai ko, terke tongkonan baine ko. Benri tongkonan muane. Iya, tabe, ako kita sola nasang, mana sih? Suleng kararata. Kua iate malena langngan pantan ina. Oh, belanna nongan ki tongkonan lain. Sitonganna iatonna bainena, karena nararai poka padang, iamoto na den tonna dolona. Jadi, iate sia bapak bayu nde sola masiulu sia anak kamponna te to mate. Ionna indo'na, nararai poka padang, iamo, bu'tu do pantan to. Tabe' lako kita sola nasang. Susi to tu sitete'na te, peselena, anak to mate sia ambona langngan pantan. Iya, tabe'. Barakato sesa anu soe. Kong Agung. Alite, kita matan Norino. Kana matanga. Hah? Gara kami pasang te to kole raka? Nah, salu-salu mi te to kole.